mga comment. Sa Okay ka Happy na? Monday. Happy Monday. Okay ka na sa Dahil kanta lakay mo? sulat ko pa ni si... Pakantawa mo rin ko yan. Di pwede karoon lang sa tunga-tunga. Tabi sa nga to nga balita. Kaya ginaulat niya daan ni Ma'am Van ang imo kanta. Ay, gali ka. Birthday niya. Medyo special man nga. Sige, ikaw, Anay. For now, ikaw, Anay, makanta. Anong kantaon ko? Ikaw, be? Happy birthday! Alam mo naman, Merry Christmas. Lainong maganda. Jen, ay si Sir. Maligayang bati naman. Maligayang bati. At lagi ng, on the day that you were born, the angels got together. Very. On the day that you were born, close Super to you. special na ginayay mo, On Action the day Boy. that you were born, the angels got together and decided to create a dream come true. Tante? May bi. May big kayo, no? Oo. Daw makakasay mo, mimilok ba? Joy, JM Joy, si Avilosa, amo ni siyang ano, di ko gidjalawago, no? Si Avilosa, amo ni taga Western Visayas, no? Yes, taga Iloilo. Russell Gomez, Maing Agaman, Evelyn Nipomuceno. Aha, good morning, man. Dira sa imo, no? Nami, Anthony Balasang love this nga t-shirt bala nga daw design sa t-shirt nga ginapadala ni Ma'am Vanessa Mayo bala. Duwal. Mapaubra ta sina. Ano yung vlog kakita? Ay, ka na yan? Ginahambal mo, Action Boy. Hindi ko siya makita. Pakita ko sa imo. Bala galing itumok pa ni sa raw na ang pula na blaw na. Tumok ko na sa na. Kita mo? Doka, ano gali, GIF. Yes, oo. Tiyan mo na siya. Mo na siya ODI, sa t-shirt sang LG Fans Club. Kung makapa-imprinta na si Dennis. But lang, duda ko. Kung pagyapon ang kunaw. Why, pag ganing tarpaulin. Marciano Bugay. Good morning. Sakay Raydan Velasco, may agaman from Milko Malcolm. Gleniel Palmon. Sa imo dira Gleniel, gapamati I love you lang kay Ma'am Dorel kuno. Ay, Sinambal? si Gleniel. Si Liniel. Sheila Alagos, good morning man. Sige, standby na kita sa aton mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal. Ako naman ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga medyo naulihin na ang Pilipinas kung pagbakuna kontra COVID-19 ang paghahambalan. Suno kay Lacson, agud mangin madinagon ang away kontra sa COVID-19. Kinahanglan sang gobyerno ang kooperasyon sang publiko. Nagalaom si Lacson nga makapatigayon sang mas lapnagon nga vaccination rollout sa Pilipinas para amat-amat na makabalik sa normal ang sitwasyon sa pungsod. Dugang pa sang gobernador, nagadangat na sa trilyones ka pesos ang utang sang Pilipinas para lamang makahimo sang nakaigong atikang kontra sa pandemic. Gian klaro ni Negros Occidental Governor Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer nga wala pa sila nagpabakuna kontra COVID-19 bangod nga prioridad sa National Interagency Task Force ang mga medical frontliners. Nuno kay Lacson, desidido siya nga magpabakuna o galing wala pa sila nadala sa priority list sang gobyerno sa COVID-19 vaccine. Dugang pa ni Lacson, may salabto na opisyal sang gobyerno nga naglapas sa mando sang gobyerno nasyonal labi na sa sistema nga ginapatuman angot sa COVID-19 vaccine. Ginkompirma ni Lacson nga siya ang ginatagan na sang green light sa iyang mga doktor nga magpabakuna gamit ang bisan ano nga brand sang COVID-19 vaccine. Madumduman nga isa ka mamalidha sa Metro Manila ang ginpapanaugan sang show cause order matapos nga una nga nagpabakuna kontra COVID-19. Nagapanawagan man si Governor Bong Lacson sa mga local government units nga magsugod na sa paglista sa mga indigents o mga pigado kag mga senior citizens nga luyag magpabakuna kontra COVID-19.
Sa interview sa programa Vice Gov in Action sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Lacson nga masunod nga pagabakunahan ang mga senior citizens kung matapos na ang vaccination rollout sa mga medical frontliners kag healthcare workers. Suno kay Lacson, mas maayo kung mabakunahan ang mga senior citizens, agud nga masiguro nga protektado sila batok sa COVID-19, ilabi na nga sila ang inakabig vulnerable sa sining nga balatian. 5,180 na ka mga Sinovac vials ang nabaton sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental halin sa gobyerno nasyonal. Ulihi nga nag-abot sa Sabado, Marso 13, ang 2,590 sa Bredco Port karga sa barko sa Philippine Coast Guard sa koordinasyon sa Office of the Civil Defense Region 6 kag Department of Health Western Visayas. Pila sa mga vials nga kabahin sa unang batch sa nag-abot nga Sinovac ang nabakuna na sa mga medical frontliners sa ginpatigay nga ceremonial vaccination sa Teresita El Halandori Provincial Hospital sang Marso 11 kag simultaneous vaccination sa mga district hospital sang Sabado. Ang iba niya vials ng Sinovac ang nakatago sa cold storage ng Provincial Health Office sa Dalan Gatuslao Syudad sang Bacolod. Sa mga duga pa naton nga mga balita lokal, ginpahayag naman ni Mayor Evilio Bing Lunardia nga wala na sang mahimo pang syurad kundi magsunod sa mga pulisa ang ginapagawa sang National IATF. Ini ang ginpahayag sang alkalde angot sa ginaduso nga istrikto nga uniform travel protocol sa Pilipinas. Suno kay Lunardia, sa mga tilikdan nga consultative meetings ang Union of Local Authorities of the Philippines kung ULAP, luyag sa mga opisyales nga kung hatagan sang ligwa, ila sa gihapon ginaduso nga ipabilin ang mga requirements sa pagbiyahe. Ang ULAP ay isa ni ka-umbrella organization sang tanan nga liga sa mga ginileher nga opisyal. Dugang pa sang alkalde, na-eksperyensya na sa syudad sadto nga na trauma bangod sa madamo nga kaso sa COVID-19 kag sa karon nag-aayo na ang sitwasyon sa Bacolod kung kaso sa COVID-19 ang paghahambalan. So, the rules, no, we have to follow authorities. Nakatilaw na kami yung trauma tungod sa COVID. Nakaagi kami yung naging manso kami dito sa COVID. Pag nadudla na kami sina. Ang kabahin sa pahayag ni Mayor Bing Lunardia. Pagka sa Ilohon, sa local government unit sa Bacolod, ang talatapan sa City Agriculture's Office sa propiedad sa syudad sa Barangay Alihis. Ini ang isaylo kung sa diin gintukod ang 64 car room nga isolation facility kag drug rehabilitation center. Sino kay Mayor Evilio Lunardia, luyag sini nga madayon ang ini nga plano sa madali nga panahon o kung antes nga magtakop ang sini nga tuig. Dugang pa ni Lunardia, may 3 milyones pesos nga ginpain nga pondo para sa pagpaayos ang talatapan sa Agriculture Office. May baluan nga ang talatapan o kung nahibaluan nga ang talatapan sa City Agriculture's Office ang yara sa New Government Center sa tubang sang Permits and Licensing Division o kung PLD. Ginpatag sa alkalde nga tuyo sang pagsaylo sa City Agriculture's Office amo nga hindi maginutok ang area sang PLD pagkagpara sa mga business-friendly city pagid ang syudad. Ginanunsyo man sa alkalde ang paghimo sang bodega sa General Services Office kay City Engineers Office sa amo nga lugar. Dali na sila mo opisina. Okay. After all, may mini garden sila diya. Kag we believe we can afford to have them here instead of the NGC. Kaya pwede lang niya Japon ang all the functions. Ang motive gid man sini, I must confess, is our desire to be business friendly. Duga nga pahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia. Action Radio Philippine Standard Time, 18 minutos na nagaligad sa takna nga alas 7. May mga ginabatyag nga balatian pwede sa gihapon mabakunahan. Santang ika-500 katuig nga anibersaryo sang Kristyanismo sa pungsod, ginsaulog. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, balita o kung aksyon, balita, Morning Edition. Kag sa ato mga Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman,
Gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno. Okay. Sakay Miss Kelly Jelly dra sa may USA. Good morning man sa imo. Sakay Tere Simpron Yong sa may Deca Homes sa Barangay Kabug, Bacolod City. Good morning. Kay Lalaine Grace Ibarra, may aga sa imo classmate. Maricho Gonzaga. Kay Vivian Pondales Gumban. Angel Grace Panhilason. Ga-monitor lang sa Alaska. Grabe ito sa Alaska yan. Tino, tugnaw-tugnaw. Gusto mo magkanto sa Alaska? Oo hindi lang inong- kondensada ha. Sorry dyan ka to ng Alaska. Dali lang si Annalyn Kilay. Bilongan, anay, okay. Munggo, gini sa karon ni Dennis, karon mo. Raymark Estares, watching from Quezon City, lockdown naman kami subong. Kay kataga mo, bikaso mo, makuha tag 5,000 ng kaso. Greperte. Especially sa Metro Manila, halong-halong kamo da. Ingat kayo dyan. Taga-saka ng kaso sa COVID-19 sa Manila. Pabakuna na gani. Kung may bakuna, galing kayo kay hinahinay pa sa aton gobyerno magpangbakuna no? Uli-ulihin na kita Rafa Gonzalez, productive Monday sa tanan. Ay, kalain man niya greetings, no? Ini productive man ni si si Annalyn Bulungan, no? Si Annalyn Bulungan, productive man ni siya, oh. Productive siya. Very nice. Sabado. Hindi na siya, hindi black ni siya, anay. Black anay ni siya. Otay Benedicto, sa Victorina Heights, Mansilingan. Ari naman, nagsunod naman si Bulungan. Oo. Kay Christine Menias Villalobos, happy birthday mga kay Ma'am Vanessa Mayo. Mayo. Sige mo, Clarito. Good morning, man. Sa kay Vivian Pondales Gumban, of course. Joval Trinidad, may agaman. Noel Amar. Nagulat no si Ma'am Vanessa sang imo nga songo. Makanta Ako ko. yung Korean song niya. Korean. Ma'am Van, are you ready? Ready na sa Please kinapa. record this. Sige. Korean song ni Direction Boy. Ba? Happy birthday song in Korean. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 맘바네사 시상을 축하합니다. Happy birthday, Mamban! Unique na yan. Diba? Pwerte, Ay, ako pa yung talented niya. Hamnida lang to na. Hamnida lang yung
maintindihan mo. Ay, Kumbaga, happy birthday. Happy birthday magli sa bata kabila ni pa, Gimo. hamnida, yun na mong Okay. charot lang. Kay ano kayong thank you sa Korean? Kamsahamnida. Sama na siya. Thank you. So, thank you. Sorry Sige, chok na hamnida. Sige, kawe. Aral ka. Sige, ching. Sige, Ano, sige, ching? sige, chok ng hamnida. Sa birthday man ni Jenny. Anak ni Gimo Clarito. Happy birthday maglisako ni Nablos mula sa gwapuhon ko ngayon Nablos. Si Paul Kevin Duran Candazo. Happy birthday, Paul Kevin. Paul Kevin. Sige. Sila kadlaw mahimo ako na ni sa chef. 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 Mas-chef na ni sa pila kadlaw. Ay, May ni siya May siya magluto. mga presentation, may siya. Ay, tani matilawan taman no. Basta sa mga birthday, Dali may lang kay pakaon kaswila siya. pa. Hindi pwede ka tilawan sa eskwela siya, how? Pwede na yan. Ara siya galantaw. Away pa. Away pa. Lily King, good morning sa London. No, Lito Olvido, Fred Harloyan. Halin sa Ireland. Ay, sa Ireland. Sige. Dri sa Ireland. Si Kasin man gali ni Teray Linaha kayaw bla. Happy birthday man. Sakay, hindi siya nga ng Kasin niya naman. Glenn Pahilanga. Kay Evan Coral, happy birthday. Si Evan Coral, si Sir. Teacher namon sa una. Oo, ang yung bata, sumo mo yung doktor ko, neuro ko yung yung bata. Wow. Si Evan, si Sir Evan Coral, happy birthday sa imo. Ambut. Ara man si... Good morning. Good morning! Si Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, Action Boy, ara man. Yes. Star Standard, tama ni siya Star bala. Standard Kita mo sa- Star Standard yes. na iya nga ano, das babaw. Correct. Good morning sa imo, Ma'am Emmy. Believe si imo si Ma'am Kayla Jelly, asang kanta mga Koreana. Papaya. Kung Japanese, Japanese. Japanese, pwede pag-search na pag ng Japanese. Mo ang tratuno yan. Dali, kalma na kay Karoon naman balita ang nasyonal ta. Japanese. Kalma. Kalay. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpangunak ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Action Alita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:29. Detalye na sa aton mga balita nasyonal.
Ginklaro sang Department of Health nga pwede sa gihapon hatagan sang bakuna batok sa COVID-19 ang mga may ginatawag nga comorbidities o kung may ginabatyag nga balatian. Suno kay DOH Technical Advisory Group member kag Pediatric Infectious Disease Expert Dr. Ana Ong Lim, ang mga bakuna ginagamit sa bugos nga kalibutan ang inactivated o kung hindi buhi nga mikrobyo amo nga mahimo sila gamiton sang kalabanan nga mayara sang balatian o kung comorbidities. Apang hindi pwedeng bakuna sa mga bedridden o kung ara sa ospital nga may malala nga balatian. Mahimo mabakunahan ang mga may stable medical conditions o kung mga tao nga mahuyang ang immune system. Apang ginabisuhan ni Ong Lim ang mga tao nga mahuyang ang immune system nga magkonsulta anay sa ilang mga doktor, ilabi pa nga sila ang madasig nga matapikan sang balatian. Nagapati man si Ong Lim nga mas ikonsiderar sa mga doktor nga matagan sang bakuna ang may iban nga ginabatya o kung mahuyang ang immune system bangod hindi man buhi nga mikrobyo ang ibakuna. Nagpasiguro ang National Task Force Against COVID-19 nga wala nagauntat ang gobyerno nasyonal sa pagpangita sang pagabaklan sa COVID-19 vaccines para sa mga Pinoy. Suno kay NTF Chief Implementer Carlito Galvez Jr., ginapasiguro sang Duterte administration nga makakuha sang patas nga share sa bakuna ang Pilipinas. Gindepensahan man ni Galvez ang ginalegar mahinay nga vaccination program sa gobyerno kay ginpahayag nga nakareserba sa mga medical frontliners ang nabili nga bakuna. Dugang pa ni Galvez kung mabakunahan na ang tanan nga medical frontliners kag healthcare workers kag may nagakaigo nga supply sang bakuna ang pungsod gilayon nga magaumpisa ang pagpangbakuna sa publiko. Sa karon 90% na sang nag-abot nga bakuna ang ginpadala sa nagkalain-laing nga lugar sa Pilipinas. Nagdangat na sa 82.5 bilyones pesos ang kabilugan nga budget sa Pilipinas para sa patiguyunon nga vaccination program. Suno kay National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr., 62 bilyones pesos sa kabilugan nga budget ang gikan sa mga development partners. Ginpahayag man ni Galvez ng gobyerno nasyonal ang magakuha sa pondo gikan sa World Bank, Asian Development Bank ag Asian Infrastructure Investment Bank. Dugang pa ang loan sa tatlo ka mga bangko ang ginaprubahan sini nga semana. Patag ni Galvez ang kopya sang loan kag grant agreements nga permado sang Department of Finance ang makita sa ilang nga website kag mahimo malantaw sang interesado nga makita ang transaksyon sang gobyerno. Ginkompirma ni National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. nga siyang personal nga nagpadulong sa pungsod India agud masiguro ang deal sang Serum Institute of India para sa short kag long-term vaccine supplies. Sunod pa kay Galvez, isa ka grupo ang ginalauman nga magapadulong sa pungsod Russia agud magpatigayon sa pagtuon sa Sputnik 5 vaccine nga himo sang Gamaleya. Sa karon ang Pilipinas ang nakakuha sang 600,000 ka doses sang Sinovac COVID-19 vaccines na gindonar sang China. Ginkompirmar man ni Galvez nga mag-aabot sa Pilipinas ang dugang 1 milyon ka doses ng Sinovac COVID-19 vaccines sa Marso 21, 2021. Ang Pilipinas ang nakabato naman sa 525,600 ka doses sang bakuna gikan naman sa British Sweden drug maker nga AstraZeneca. Ginpangunahan naman ni Pope Francis ang misa sa ika-500 sa tuig anibersaryo sang Kristyanismo sa pungsod Pilipinas. Si Cardinal Luis Antonio Tagle, Prefect of the Congregation for the Evangelization of Peoples, kag Cardinal Angelo Donatus ang Vicar sang Santo Papa sa Roma, ang nakatambong man sa misa ang impetigahan sa St. Peter's Basilica. Sunod kay Father Greg Gaston, Rector sang Pontificio Colegio Filipino, ang pagpanguna sang Santo Papa sa misa ang nagpakita lamang nga malapit ang Pinoy sa iya. Ang Pilipinas ang magalonsar sa komemorasyon sa pag-abot sa Kristyanismo sa pungsod sumugod Abril 4, Easter Sunday. Ang selebrasyon sa 500 katuig nga Kristyanismo nga may tema Gifted to Give ang magalawig sa isa katuig. Padayunon sang Senado karon nga adlaw Marso 15 ang investigasyon sa nagluntad nga misencounter sa tumasang Philippine Drug Enforcement Agency kag Philippine National Police sa tong Pebrero 24 sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Sunod kay Senator Ronald Bato de la Rosa, ang chair sa Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, ang pagpatigayon sang hearing ang base sa resolusyon nga ginfile ni Senate President Vicente Tito Soto III kag Senator Risa Hontiveros. Ginimitahan nga magtambong sa pagsinapol sa PDEA Director General Wilkins Villanueva, Quezon City Police District Director Brigadier General Danilo Masirin, National Capital Region Police Office
Director Brigadier General Vicente Danao Jr., National Bureau of Investigation kod NBI Director Eric Distor, kag PNP Officer in Charge Lieutenant General Guillermo Eliazar. Ang investigasyon sa Senado sa mga kaso ang una gintanana sa tung Marso apang ginisol bangod sa hingyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga tagan sang ligwang National Bureau of Investigation nga magpatigayon sang una nga investigasyon. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Ang ato nga panguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special kag iban pa sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginagampingan Yes, kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Maayong aga man dira sa imo, Ma'am, kag more power man sa imo, no? Te hoka te tangata. Si Teto kat tangata galigin ko na ni sayaw gin replyan sang atubla ni Juan Blan ni Romulus Pulis. Gani ora ko pangita Action Boy sa mga pangita sa mga comment di kag nagagrito kay na ano man ni kay intra man ni siya sa aton di man. Kay Vivian Pondales Gumban. Good morning, Action Radio. Ang amon ginapamatian, wala na sang iban. Salamat, gid Miss Vivian. Nan. Sa kay Phil Alonsagay, birthday niya kahapon, no? Oh yes, Action Boy. Belated happy birthday kay Phil Alonsagay dira sa Japan. Kag good morning man dira kay Ma'am Eleanor Fukuda sa Tokyo, Japan. Kag hindi ko na makita ding ibang Action Dorsum, but ikaw kita mo daya? Wala man kay duwa ay naguro. Te okay lang na siya, Action Boy. Importante, mahalaga. At si Lito Palermo Olvido. Ano? Nainit ko. Si Fred Arloyan, good morning, man. Sakay nagkadamo na balaan ng migo ko Sa mga liwata sa nag-watch party upod sa akon bala, comment lang kamo dira kay kung nga mag-watch lang hindi ko makita, no? So medyo may comment did para nga makita siya, no? Oy, may classmate ka nga comment, Action Boy, oh. Sino na siya? Sino? Ano? Sino ang classmate mo? Si Lucy Shapok. Ay, oo! Pwede na tada kapuli sa bago? Pwede na! Yes. Pwede na di kapuli kay may protocol kita subong sa probinsya. Pero pag halin mo dapat may RT-PCR test ka. Oo. Pero pag abot mo din sa bago, magkanto ka sa bago, wala na sangkuan. Din siya halin, Action Boy, oh. Manila ni salin. Tier required, gid na. Sila ni Wilfredo Shop, manay Dugay na sa may kapuli Pwede na, tapos may kuha lang ka mo dakla na rin sa Manila, may RT-PCR test ka mo, negative ang result. Pag abot din, okay na.
May ara actually si Gov nga sa executive order nga may ara nga home quarantine ka 7 days. 7 days na lang ang home quarantine. Muna na medyo naghalog-halog kay tungod di sang Resolution 101 wala sang NIT National Interagency Task Force. Na muna siya. Sige, pwede na, hindi na mudlay gid mapuli basta may RT-PCR test ka lang. Yes. Hindi kita. Sige. Sakay Michael John Season, thank you kuno kay Grace Mustre sa PhilInvest subdivision. Gindalan niya gid ko tabaga kag pinakas nga uga. Ano kadto sa Manila si Grace? Tiyo hindi nakita man na pwede eh. kadala si Grace kung wala ano. Gani man. Tingba si si Michael John niya nagpuli kag gindalan siya ni Grace. Okay. So nagkadto si Grace tugli sa kuan sa Manila. Gindalaan niya tabaga kag pinakas nga uga. Si Michael John, classmate ni sila kung parehay pa sila guro ni. Okay. Solping, good morning man. Mapuli na ni si Lucy kay si Lucy ni. Kuan ni si Lucy mo ng runner bla namon sa una sa high school kami. Pero tikdasig dumalaga ni. Ay, true. Oo, bro ay sa kapalagyo kay Wilfredo Siapok. Kasi kay classmate na mo kasi Wilfredo Siapok, kwan man ng marathoner man. Si Lucy niya mga short distance sa kamudumduman kamo. So galag sa nice lagi nga duwa. 100 meter dash, mga 200, 400 amo ni saya. Nakakuha ni sila naka mga palarong pambansa ni sila ng mga players. Si Willie Siapok daw kuha ni saya mo daw marathoner ni saya. Ti wagid na lambo, wagid ka kuan. Kapalagyo si Lucy siya. Imbong Jo Campo. Good morning Mandara sa imo. At sige, standby na kita sa aton nga mga balita dugang diri sa Action Balita Morning Edition. Action Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:42. Kag sa detalye balita international, temporaryo ginpauntat sang Ireland ang paggamit sang AstraZeneca COVID-19 vaccine. Ini kasunod sang report nga mayara sa insidente sang blood clots sa mga nabakunahan sa mga bakuna. Sunod sa Norwegian Medicine Agency nga mayara sang 4 nga mabagong kaso sang blood clotting ang record matapos ang pagpabakuna. Bawod sa insidente, nagdesisyon ng Irish National Immunization Advisory Council nga temporaryo ipauntat ang paggamit bilang paghalong. Ang nasambit nga pungsod ang mga pinakauli nga pungsod nga nagsuspender sa paggamit sa nasambit nga bakuna. Naibaluan nagdangat na sa masobra 110,000 ka doses ng AstraZeneca ang nabakuna na sa pila ka residente sa Ireland. Sa balita naman sa patag sa pangnegosyo, ginhinyo ni Deputy Speaker Bernadette Herrera ang mga bangko nga ipauntat anay ang dugang nga sukot sa transaksyon sa paggamit sang automated teller machine o ATM. Sa ginpagawa nga memorandum sang Bangko Sentral ng Pilipinas, magapasaka sang rate ang mga bangko sa ATM sumugod Abril 7. Sa idalom sini ang anay na 10 ka pesos tugtub 15 pesos nga charge sa withdrawal sa mga ATM, ang magasaka ini sa 18 pesos samtang magapatuman man sang pesos tugtub 2 ka pesos para sa balance inquiry gamit ang ATM. Dapat nga hindi anay magdugang sang sukot sa ATM transaction samtang nag-experience pang pungsod sang COVID-19 pandemic. Hindi man maayo para sa mga mamrida nga sa piyak sang krisis kag pag antos sang pumuluyo nahimo pa sa mga bangko nga magpasaka sang ila nga mga sukot. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 48 pesos kag 47 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 3 centimos, kag ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 24 centimos. Kag sa ato mga balita entertainment, pati gayunon sa Latin America sa unang kagainan ang Miss World. Sunod sa Miss World Organization, pati gayunon ang pageant sa Puerto Rico. Ininay kas 10th anniversaryo sa Miss World Organization. Magapatigan sila sa 3 ka oras nga telecast sa bugos nga kalibutan. Kag pati gayunon ang Coronation Night sa Disyembre 18. Madumduman, ginpaiway ang pageant sa Hulyo 2020 bamod sa COVID-19 pandemic.
Sa balita naman sa patag sang sports, duwa naman ka mga Bacolenyo ang nakuha sa PBA Draft 2021. Ginpatigayon kahapon nga adlaw via virtual drafting. Ang player si Kim Baikin ang nakuha sa round 5 kag third pick ini siya sa round 5 kag ginkuha sa Blackwater. Samtang ang si Jeffrey Manday nga MVP ini sa Greg Gasataya Basketball Cup ikawalo ini nga pick sa round 6 kag ginkuha sang San Miguel Beermen. Isa pagid ka taga Western Visayas nga si Michael Havelosa ang ginkuha sang Terra Firma Jeep sa round 4. Top pick ini siya ako na number 1 pick sa round 4. Ang top pick sa PBA Rookie Draft amo si Joshua Munzon nga ginkuha sang Terra Firma Jeep nga team. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Kag sa aton mga ka-action, Good morning, maayong agagid. Yes. Congratulations liwat sa mga Bacolenyo balang nakasulod sa rookie draft sang kuan. PBA Rookie Draft. Yes. No? Si Kim Baikin, pasalamat siya kay ang trainer niya si JM Baikin. GM Baikin. Dire siya nag-learn basketball kay JM. Pakaisa ni JM. Pero si GM pa yung may kasulod. Naunsa man di ay, oy. So, nakasulod niya si Kim Baikin. Kim. Blackwater. Kimli Baikin. Ano niya ang ngalan ni bossing man? Ano naman? Then, Ini oh. ambot Dahil Blackwater palagpataw. bossing. Amo man Blackwater elite na yan. Oo. Bossing Bossing gid na. siya eh. Blackwater bossing na galing sa sumong. Bagay be. Te okay na? Blackwater bossing. Si Jeffrey Manday, San Miguel Beermen. San Miguel Beerman. Duwa sila lang taga Bacolod na kasulod. No? Ang isa to ya si Michael Iloilo Avelosa. na iya. Tira firma, Firma, DYIP. Jeep. Jeep na? Oo. Jeep na galing. Sa lakyan na mo. hindi, Sige hindi na naiya JM kay Kuano, hindi na naiya ni Senator Manny Pacquiao nga team, no? Sa una mo ni, munang team niya, kuan pa to sa una, to gani sa una to. At nabalang isa ka sa lakyan, balang nga ginagamit sa mga pulis subong bla. Mahindra. Okay. Sige. Sige, diri kita na sa aton nga balita, Special Action Boy. Ang ini ba lang kay manog summer na of course. So ato ni balon Action Boy ang nagkalain lain nga benefits sang winter melon. Sa hindi mo kabalo sa iligay nun sinigan ni Action Boy, pero sa Tagalog kundol. Kundol, patola, upot, kalabasa. Memorize ko na iyang bay kubo. Siyempre, sino man binila So, na memorize kundol. ng bay kubo man. Kundol. So, Lain man na yung sundol, abis ato no? mga ka-action, comment kung ano na ang ano. Ilonggo. Sang kundol. Oo, ano Ilonggo sang kundol. Basta daw family na siya sang Patola eh. sang Kalubay. Oo, nan. Sige, ha. Sa mga nakabalo da. Sila gro sa mga kalubay na. Sila sa nung isa naka-green gani na nga sayute mo na. Namuha na sila. Oo. Basta sila Namuha pamilya, sila sang guro. ano Kalubay. Family sila sang Kalubay, Action Boy. Ay, birthday magaling ni Stephen. Sino? Stephen Blanc, si Steph Blanc. Steph. Curry. Ring comment ni Dennis. Birthday subong ni Stephen Curry. 33rd birthday ni Stephen Curry. Happy birthday, Steph! Doon nakabati. Doon makaya. Doon makabati. Makilala mo na siya. Oo! Golden State Warriors. Very good. Amo na ako ni Idol Action Boy sa NBA. Tanda, no? Tanda, ginayas. Kalubay ko no ang kwan. Ang galing itsura ito doon. Hindi mo kalubay. Gamay siya. Kung kada mo amo na Action siya. GM, liog ko gani search ang Winter Melon, tapos i-flash siya itong yung Facebook. Please. Winter melon. So, man siya, ari tanay, dili tanay sa benefits ni Action Boy. Lain ni siya, yaka ang kalubay, ga palaba. Ari siya, doga pa, bilog lang siya. Saikwa. I think na muna. Hindi ang saikwa, patola, di ba? Ambot lang. Oo, patola. Ang saikwa is patola. Saikwa ko no, damo gambal saikwa si Rona. Ambal ni Rona Basi, kay lainay, bulok Action ambal ni Boy. Fred and Larluyan, saikwa man. Dudri naman to ni Natapos ito sa kape mo. I-post na ikaw bala Pakita, ano bala, na pakita GM bala Joy. winter melon. So,
Anyway, ang iya sina nga benefit una-una action boy. Ti syempre subong nga summer init ka ba? So Ay, katilaw summer mo. Gani problema ko magbugno. Basta summer yung init ginaya. So action boy katilaw ka na sang milk tea nga winter melon. Ang mo na siya actually ang best seller sa mga milk tea house. In the Kay first namit na siya. in the first place daw ay pagkakatilaw. Ara siya oh. Kita nyo? Ano Balid ko no action boy. Nan daw mo na balid do. Basi balid, charot, Nasa butlang. Balid pag ko na ni Ma'am Esmeralda. Ang patula mo na saikwa. Oo, yes. Tsaka to ko kagina mo na. Tingnan mo, mangkot mo. Ginsulit lang ni Dennis. Basi balid to, balid. Oo. Si Jo Marie White, balid ni siya siguro kaya nakita ko na din kay Jo Marie mo. Nga balid. Okay, Balid. nanawag. Balid. Thank you Kita sa ko na ni kay Jo nanawag. Marie mo balid mo ng winter melon. So, balid siya, mangkot mo guys. sa akon kung nakatilaw na ko milk tea nga winter melon. Wala pa kay way pa ko ni katilaw milk tea. Oh, ay tuon. Ay, baklan ta kakaroon. Katilaw na ko milk. Oo. Katilaw na ko tea. Ay po tilaw milk tea. Kasubo. Kaya nga mga milk tea do umla tea milk okay. Wala ka pa nakatilaw action boy. Basi katilaw mo ko wala ko balo nga milk tea gali to. Ay, hindi guro. Away kagidya guro katilaw. Ang matcha lain man na ya. Pwede ba matcha tea, matcha milk tea? Ate mo na Flavor lang na siya Ate mo na actually. Anong Pero mint wintermelon lang hindi ako bla green tea na siya? Ang matcha. Okay. Katilaw mo ko. Nga may milk? Milk tea mo na matcha? Nga may milk gani. Milk tea jablaw. Ate way ko ka. Away kagid. So matcha tea lang gid. Ina maguro na kay may milk na guro Sige. Balid gid sa ha. Kailangan mo nagang balid. Kondol. Balid. Okay. amo na Kita ko siya na di kay gali. Jo Marie ni ari na dito tunga sako na di kita ko eh. Kay ginautan na ni Jo Marie. Kag nami may benefit na So may benefit gali na? Pero action boy, tandaan mo nga nga dapat kanon mo siya nga i-import mo siya sa utan na hindi nga milk tea kasi syempre may lain na iya nga ano man nga na-impon bala kay siya may sugar. Kung ano pa da. So hindi mo makuha ang kumbaga full benefits ng sang balid. So Anong mayo sa balid para makuha mong full benefit? O rabon mo lang? hindi man. Araw-araw bayabas lang. Ilutuon mo man Lutuon mo. Pero yung magluto ka guro sa mga kalubay na. Ano mo man na siya. Butangan mo sa guro mga ground meat. Or kung wala ground, may tinapa. Namit na. Oo. Social, gid black action boy mo. Hindi man na. Tiya mo na kung anong mga... Hindi manggalyaw. Basta ko din naman, basta Spanish sardines. Spanish law. Lawain, dis namin. Ang may sauce. Okay. So, una-una, action boy nga benefits. Ang wala ginabutang ang sosya kay ginapangiso na ya, kay gapula-pula buhok mo na. Kalain, wag ang ga-parade gurong subay ay kaglangaw. Pero pag pula-pula buhok mo. Pangiso. Para smooth. So, una action boy nga benefits sini, pampalinaw ng mata ni gali action boy. Ng Pareho paningin sila mo gilis ang kanon. Ha? Pareho gilis sila ang kanon. Oo. Kung makakita ka noon nga... So, mo sa kalabasa. Pampalinaw ng mata. Man. Kaya ang winter melon, kung action boy, mayaran isang mataas nga level sang vitamin B2. Vitamina kinahanglan para magsanag aton mata. Muna siya gali action boy. Kag malikawan ang iban padara nga disorder or eye disorders. And next action boy, may suggest gani si Ma'am Vivian nga lutuon mo siya kuno butangan mo munggo. Kag giniling. Namit ba? Okay. So, next action boy, pampabaskog sang resistensya man Kilala man ni siya action boy nga immune system booster. Okay. Balid, ha? Oo, ang balid. In fairness, ang balid, no? Kadamo sa... Nagligad to kadamo to. Di mo gali na siya. Oo. Wala mo ko'y kabulong nga balid ng tawag. Abi kuya, ginpaputot lang nga kalubay. Ginpaputot? Kalain sa ginpaputot nga kalubay. So ano man, pinaliit na lang para do ka. Gin-shorten. Ginpaputot. So, next action boy. Ano na siya? Ginpaputot nga kalubay. Dogin markot, action boy. Ano na siya? Sakto mo na nga term. Dogin bonsai. Hindi, alay mo na. Alay mo na yung bonsai. Actually, hindi na sa gin-bonsai, ha? Ganit. Balid, namin mong daw gin-pagamay. Gin-bonsai, Di ba mga bonsai nang ginpagamay? Yes,
Correct. Hindi to magamit sa ginpaputot nga kalubay kito kalain matiyan. So next action boy, namin man siya for digestion. Kay good source man siya isang dietary fiber action boy. Ang balid ko no, Mapanami- ang balid ko no, i-validate mo lang sa kalan, butangan mo lang sa pasayan, good na. I-validate. I-validate sa kalan. Ano na man? So next action boy, pwede man siya nga natural nga pang detox sa lawas. In fairness kadamo gani isang benepisyo sa isang winter melon no or balid. May pa si ano yung kabalo, si Anya balid na sir. Sino nga? Si Anya yan. Ang defensor eh. Ay, kaya ko nag-chat siya sa akin, wala ako na-read ang motogurambay. Kaya mo ni balid to sa ila mo. Dali kami dabi balid, action an. Dalay na lang dayon mga kuan ng munggo kag kuan ng kuan lang ng meat bala ng kanina ng Ginaling, ground meat no. Dala na lang daan kumplituhan na lang Kompletuhan na lang Bombay kagahos, tiyog lang. Okay, thank you. So last action boy, good man siya good source man siya para sa gapa lose weight bala. Okay. Kaya ini siya action boy kung magkaon ka ni taas ang fiber content sini action boy mong kag low calorie. So ang magandang mayo, di ba? Taas fiber pero low calorie siya. Then naga-consume sa action boy makabat siya gid sang pagkabusog. Correct? Bali Dennis, balid-dulid. Balid-dulid. Okay lang na Ang siya. yan yung ulo ko ng ibunggo. Kalain des. Maara sinasamon sa. Ang bali Ma'am Evelyn ni Pomoseno, mayroon man kuno balid sila Castellana. Okay. Sige, magkatuto sila Castellana mga ngita tato balid. Sa ila guro ni kuan ni Kristen Minyas Villalobos ara man na. Of course. Kung namian sa karusang ginpaputot nga. Kalain. Naman tiyo man. Nga mo tulog sulod sa pinsa kaya ginpaputot nga kalubay. Ang balid yung silensong komedya niya kasagad kaya sundore la. Diba? At least ka ba doon ako nga balid na siya action boy. Hindi na siya ginpaputot nga kalubay. Balid. Kaya diba, pag bukas mo doon kalubay siya tuod. Diba? Namian ko na yan. Juicy action boy. Namin na. Sige. May ara man kuno hambal ng miga ko sa bago, may ara man kuno balid. Actually, bisan diin guro, damo balid. No? Damo ko balid. Pero mas damo iguro sa Sa balid-dulid. Doka panalo subong si Dennis. Panalo sa subong aga. Taga dira bala. Kailan sa balid. Sino ning lab mo sa bagong ni si Dennis mang. Namit pa na sa Kalubay ang balid kuno damo di hambal man ni Ma'am Rona Hida Trava. Mas nami pa sa Kalubay. Kaya ko namian ko sa Kalubay actually. Namian man ko. Namian ko sa Kalubay. Kaya nagligad bi si Jomared may balid di siya daw luto sa galing kay wala ko nagulat bla. Ni ko ano na siya man ko to ko ano na siya. Abi ko anay kun daw sandiya blang alain nga variety yaw. Ay kalay. Nga balid na siya. Balid. So now, pa action boy may pinirito kang isda bala. Kalami kayo oy. Damo ko no balid man sa kampo. Sila ni Joyan. Oo. Si Ma'am Rona Hida Trava gid ka taga Valladolid ni siya mong. Temo na nga damo to. Kaya actually ang Valladolid na naghalin sa balid. Oh yes, correct. Correct man ko no. Balid-dulid. Balid-dulid. Namiyan ko sa balid-dulid, hindi siya. In fairness, doon nag-work ang iya subong nga. Isti nga talabing balid, ilabos sa ulon din eh. Baka kululbaan. Morning man, Richard Deriquito, kaya nag-good morning siya sa atin. Sige, okay. Sige, dance. Okay. Happy birthday luwat kay Paul Kevin Candaso. Paul Kevin Duran Candaso. Nag-blues ko na siya. Pero reminder, action boy, nga ang ano to nga ang balid na ang pagkaon. Dapat utan gid ha, hindi ang basibla bira-birahan yung inom winter melon, yung milk tea. Hindi na yung mayo. Kay damo ko no benepisyo ang bali action dorel, bumigantas ang iloy niyo. May mga sugar na yan. May mga, ang balid dyan ang iutan mo yan. Utan mo siya. Okay, sige. Stand by the mag-action sa Action Hotline with Action Art Tayhopon. Happy Mother's Day. Kiswildo. Una. Ang inyo dring news team. Action Dorel Cabal. Correction Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,
Aksyon Radio!